بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نواصلوا دائما مع لا سيري دي زيكزيرسيس متعلقين بالدرس ديال ليكواسيون دون دروات. في هاد لا فيديو غادي ناخذوا الكوليكسيون ديال ليكزيرسيس 6. Alors, on considère les points E d'abscisse ou bien de coordonnées 1, 2 et F de coordonnées 3, 1 et la droite L d'équation Y égale à 3 sur 2, X plus 1. Donc, l'objectif de l'exercice est d'utiliser les règles de parallélisme et de perpendicularité. يعني الهدف من هذا التمرين هو نستعملوا ذيك القواعد ديال التوازي والتعامد. Bon, pour la première question, déterminer l'équation de la droite D passant par E et parallèle à la droite L. Alors, puisqu'on a déterminé l'équation de la droite, احنا كنعرفوا الشكل العام la formule ديال une équation de D et de la forme Y égale à M X plus P. Alors, on va chercher M اللي كيتسمى la pente et P l'ordonnée à l'origine. Donc, on va déterminer M. Et M, la pente, شفنا trois règles اللي كيمكن لنا نستعملوهم. Donc, كاين la première règle, deuxième règle et troisième règle. Pour la première règle, كتلزمنا أن يكون عندنا يعني كيفاش يمكن لنا نلقاو la pente, c'est la différence entre les ordonnées sur la différence entre les abscisses. هنا كتلزمنا يكون عندنا دو بوين من لا دروات. الا بغينا نطبقوا هذه خصنا نكونوا عارفين لي كوردوني ديال دو بوين من لا دروات. ايسي حنا بالنسبه لا دروات دي اللي كنقلبوا لها ليكواسيون ديالها ما عندناش دو بوين من هاد لا دروات، وانما عندنا فقط ان سول بوين. دونك يمكن لنا يعني ما نفكروش فيها. نمشيو لدوزيام ريغل. هذه ايضا كتشير الاخر لهذا الكوفيسيون ديريكتور او بيان لا بونت، كتربطها بالباراليليزم. ولا فكرنا مزيان هنا في الكيستيون ديالنا عندنا دي اي باراليل ا ال، اذا كاينه امكانيه كبيره اننا نستعملوها. دونك اون فا utiliser cette règle. Donc puisqu'on a D est parallèle à L, alors ils ont même pente. هي اللي كتكلم عليها هنا القاعده، سي دي باراليل ا دي بريم. الوغ لا بونت دو دي égale à la pente de D prime. Alors on a D est parallèle à la droite L et la pente de L est 3 sur 2 parce que on a fait l'énoncé, c'est 3 sur 2. Alors la pente de D اللي هي M égale à 3 sur 2. Voilà, quand on a la pente en utilisant la deuxième règle de parallélisme. Maintenant, on va chercher P. و P ما عندهاش قاعدة ديالها، وإنما عندها واحد الطريقة كنستعملوها دائما. Alors, déterminons P. كنشيروا أولا l'équation ديال D ما كتبقاش، كتولي عندنا sous forme de 3y égale à 3 sur 2x plus P. ما بقاش عندنا M لأن la valeur ديال M هي 3 sur 2. هنا كنحتاجوا اذا دونك هاد ليكواسيون اللي باقي ما كملناهاش، وغادي نحتاجوا ان بوين دو دي. دونك شنو هي لو بوين دو دي اللي غادي ممكن نستعملوه؟ ماشي غير نشوفوا اي بوين هنا كما قلنا ونستعملوها، مي خصها تكون ابارتيان اون دي باس بار او. دونك اون فا utiliser لو بوين او. on a E de coordonnées 1, 2 appartiennent à D. Alors, puisqu'il appartient, donc من حقنا نعوضوا y ou x في هذه l'équation بلي coordonnées donc de E. C'est-à-dire on va remplacer y par 2 et x par 1. Donc هي اللي غادي نشير ليها هنا يعني en général. donc كتبت y e égale à 3 sur 2 x e plus p et on remplace y e par 2 et x e par 1. Alors كنحصلوا على هذه l'équation 3 sur 2 fois 1 c'est 3 sur 2. On a 3 sur 2 le deuxième membre, les équations, et on obtient P égale à 2 moins 3 sur 2, et 2 moins 3 sur 2, on a 2 fois 2, c'est 4. Voilà, on va mettre au même dénominateur, et on va dire 2 fois 2, c'est 4, 4 moins 3, c'est 1, donc égale à 1, P égale à 1 sur 2. Alors, et finalement, l'équation réduite de la droite D
c'est y égale à 3 sur 2 x plus 1 sur 2. دونك انا كتبت بهذه الطريقه بهذه الصيغه. دونك الواحد خصو يفهم بانه خصو يحدد لا بونت ويحدد لوردوني ا لوريجين ويكتب الصيغه اللي بغا. يمكن مثلا هنا بلا ما يكتب y x e يشير مباشره يستعمل ليكواسيون مباشره ويعوض. Alors, نمشيو الآن deuxième question. Déterminer l'équation de la droite delta passant par F est perpendiculaire à la droite L. Alors هنا نفس الشيء من قاعدة ممكن نستعملو. ما يمكنش نستعملو لا بروميير ريغل كما قلنا. هذه خاصة إذا كان عندنا دو بوان من لا دروات. هذه كتشير أيضا لا بونت ولكن مرتبطة بالباراليليزم. هذه ايضا كتشير لنا لا بونت. كيفاش يمكن لنا نلقاو لا بونت؟ عندها علاقه بالبيربونديكولاريتي بالتعامد، وهذه هي الامكانيه اللي ممكن او هذه هي القاعده اللي ممكن نستعملوها في هذه الكيستيون. الوغ اون فا ديتيرميني ليكواسيون دو لا دروات دلتا. دائما كنشيروا للشكل العام ديال لا دروات اللي هو سو فورم y ايكال ا اكس بلس بي ولا ام اكس بلس بي. المهم كنوضحوا بان خصنا نلقاو هاد ا لا بونت و b l'ordonnée à l'origine. Alors, on va déterminer la pente A. Bien sûr, on va utiliser la troisième règle de la perpendicularité parce qu'on a L, delta, est perpendiculaire à L, عمودي. Donc, كيفاش يمكن لنا نستعملوها؟ Donc, on a D est perpendiculaire à L et la pente de L, c'est 3 sur 2 d'après l'énoncé. Voilà. Alors, le A, d'après cette règle, donc A, la pente de delta multipliée par la pente de L égale à moins 1. Alors A fois 3 sur 2 égale à moins 1. Alors on va résoudre cette équation, c'est très facile. Donc on va multiplier ici par 2 sur 3 pour éliminer 3 sur 2. Et la même chose, on va multiplier dans l'autre membre par 2 sur 3 et on obtient A égale à moins 2 sur 3. كاين واحد لا رومارك هنا الا بغينا نمروا مباشره كنلاحظوا بان هاد لا بونت سي l'opposé de l'inverse. L'opposé de l'inverse de 3 sur 2. Donc 3 sur 2, l'inverse ديالها c'est 2 sur 3 ونديروها l'opposé كتولي نيجاتيف. كيمكن لنا ايضا نديروها مباشره. Par exemple, si on a ici 5, alors ici A égale à moins 1 sur 5. Si ici on a moins 5 sur 3, alors ici égale A égale à 3 sur 5. On déroule l'inverse et l'opposé. On va maintenant déterminer B. B عندها طريقة واحدة أننا كناخذوا l'équation اللي لقينا فيها A. Donc on a delta d'équation y égale à moins 2 sur 3x plus b. Donc toujours on va chercher b. وغادي نحتاجوا واحد لو بوين دائما appartient à delta. شكون هي لو بوين اللي appartient à delta؟ خصنا نقلبوا مزيان في لي دوني. On a f appartient donc delta passant par f. Alors on va utiliser les coordonnées de f. On a f appartient à delta. Alors puisqu'il appartient, donc on va changer y par 1 et x par 3 et on garde l'égalité. Voilà, درتها هنا بشكل مباشر. On va résoudre ou bien calculer et résolvons cette équation. Donc moins 2 sur 3 fois 3, on simplifie avec 3 et on obtient moins 2. Maintenant, ناخذوا moins 2 نديوها l'autre, le premier membre et on change de signe bien sûr. Donc les techniques اللي كنديروا في l'équation. Alors b égale à 3. Et finalement, l'équation réduite de delta, c'est y égale à moins 2 sur 3x plus 3. Alors voilà بالنسبة لهذا l'exercice et merci.